Hello, sopite ho, welcome back nati kit hitin, kipa um lheh jingin, video khat hin sem kit u ti o. Ajeh chu alou thei lou, ti ding ham na, sem teitei ga bol lou ding video content dang dang i bol jiuva ahi, ahile akisei man, akibol man ji pon hi a chu, i phat hin kisu ong a na. Nangho jouse koma khatvei hi lung na chimseh na kipa thu sei ding chule, YouTube hin kibol lona, ahilou le, an kibol a pat na tuchan gei i hung lhun na ho ti ho hi, neo khat khat hi ga sei ding, kipa thu jong ga sei ding ti jeh a chu video kan sem ahin, kipa um lheh jingin, nangho ngailut, nangho jouse support na jal in, tuni nikho in jong 30K ho na, i hung lhing tauvin subscriber ho jong kipa um mama jingin, hiho jouse jong hi nangho ngailut support kichan na jal ahin, jeh chun kipa um mama jingin nangho jouse chunga kipa thu kasei in chule, YouTube ho hung kipat til ahilou le kan bol lona ho jong chu video masa ho a jong chun ana kisei jong le neo khat khat hin jaosah ing kating na. YouTube ho hung kipat ho jong hi i hesoh kei uvin, i channel min u jong hi farmer. Ipi jeh a chu hin kisah ham iti ahile, i hina toh toh a chu lou bol mi, lou lhou, vaikon hiti a, thinglhang a kimangcha, lou mun a kimangcha, muchi chivo a, hiti a chu kihinso a, toh le tham kibol a kihi jeh a chu channel hin kihon ding hin kisem ding a jong chu farmer hin kiti a chule ka min chu Hepao ahi a chu farmer Hepao in tiu hin hiche chu channel hung kipat dol ahin na. Ache chu, abul a chu ken jong ka gel a chu video ga sem ding ahilou le YouTube ho lom lom ga bol ding chu ana kidat thei lou ahin. Natoh toh video bol ga kom a ga kisah boi ding chu kidat thei ding ji lou ahin. Ahivang a chu i gel gel a en jong aphat le akhang toh kitoh ahilou le na, akhang poh hi phat na chu en jong i thil bol ho jong chu memory a ding jong hin tin chule min jong avet na, iti sei ding ham city sung, town sung ahilou le foreign dunga um hon jong aga vet na ahile kimanchah dan pa, thinglhang hinkho umdan thil ho chu aga mu a, lung olna, lung kipana, lung nopna a hinkho, kipana, thanopna aga nei jong le, chu jong chu ahin na, chule sum le pai neo khat khat jong chu muna a in nei jong le ti a chu abon cha kei a chu kahin gel khom a, apha ding pa chu, hin kigel khom a hiche jal a chu channel hi hin kipan a tuchan gei a Pathen lungsetna video ho jong hin kisem jom jing a, hiti a hi hung machal jing u hin na, ima jouse hi Pathen jal le nangho ngailut jal hi jeh in kakipah in nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi o sopite ho. Chule, channel kapat til a tu gei a jong kasei kha lou hin na, channel kapat til a hin asetna a chu ahipon. Mi ni hin question ti ding ham ti hi eina bol hon in. Mi khat hin, mi khat pa hin kakihoulim hon a ahile hitobang YouTube bol kiti ho, social platform ho hi, mi nei ding ahilou le mi het hi masat ngai ahi ati in na. Hiche a chun ken jong kadonbut in, mi hetna dinga chu thil bol ding hin, athum dan khat na chu mi het khat kiti chu, min ahetna dinga chu album film ham an tho a ahilou le, Hindi ho lang ga kisei jong le na i het ho. Chu ho bang jong khu mi hetna hung um ho chu min, mi hetna dinga thil an bol ting le cha chu min an het ahi bou ve kati in kadonbut in na. Ama sei dan pa chu le mi nei masat ding, mi het ding ati in. Ei jong chun ahile album tho, film tho, mi het masat jong chu kipui. Jong le album tho hen lang, film tho hen lang, ipi bol mi hi jong le, lekha them hen lang, officer hi jong le, hiche ahina dinga chu mi hung kiham bol a. Hiche mi het hung hina dinga chu tohdoh boldoh an nei ting le min an het hin na. Apen lhah lhah a min, mi het hi pai um lou hi. Atheng pen a sei dinga sia mi khat pan mi jong, mi het jong hi ngai ati pa chu, hiche chu adih lou dan pa chu answer kana pe hin na ama chun. Mi jong nei masat ding, mi het jong hi ding. Mi hetna ding joh a chu thil bol ding, iti bol leng, ipi sei leng, ipi bol leng, ipi tong leng, mi het khat kahung hi dem ti pa a chu kipatna, thil bol ding, lungthim le tha sen ding na, hiche pa a chu kana donbut hin chule, mi khat kit chun ahile, YouTube kipat til a chun YouTube na kipat til a hin gangchel a na machal na khantou na dingin YouTuber alen len ho sponsor in ahilou le, sa ham khat cho in lang neh khompi in pipi na ti in na, kei hina toh, kei lunggel toh kikadel kit ne. Cha chu ken ama kadonbut kit na chu ipi ham iti ahile, kei mi sponsor ding le mi sa nehpi na dinga YouTube na kahon ahipoi, ahilou le YouTube channel hi kasem ahipoi kati in. Ajeh chu kaseina pa chu namat toh thei diu katahsan in na, hiche kaseina pa chu ken kadonbutna chu phatah a eima kihambol joh ding, video hoitah a hina thei chan a sem ding, ilunggel itha sen ding, pottho ding, gunchu tom ngai ding, lunglha louva pan ding. Chuteng le chun, mi themkhat chun in het teng le, mi ngailutna, mi ngaisang ahilou le na, hiti khat chu hung um jo ding, hichepa joh chu mihem in ha del a del ding ahi. Mi a, mihem kiti hi mi a ikingai a ahile boi ahi. Eima ikihambol a ahilou le, eima itom pan a ipottho teng ahile hin, Pathen in jong alampi pi in gonpeh ahi ti chu na, keima chepi le keima tahsan hin. Chea chu ken, YouTuber alen ho ahilou le, social platform a ahilou le, hoilang lang a mi het, sang tah tah pha ho chu ken ka sponsor a, kaneh khompi a, amaho kenga chu kadindoh ding ahipoi na. Eima tah kihambol ding, bol thei chan bol ding. Hiche ithilbol, inatoh ithilbol, ipanlahna a kona chu min ngailutna ahilou le mi joh in, ama hi, hichan geiyin pan ala in ahilou le i video sem avet jal a joh chu mi akipah a na, hiche a kona chu min ama lungcham tah a thilpha ichunga ahin bol ding ahi ti joh chu kana sei in. Atahbeh chun hiche kasei banga chun lunglut tah a, kakihambol a, pontho tah a lunglha lou hel a kahung pan a ahile Pathen lungset jal in video thei kham kham a kahin sem a ahile video avetna a kona, kipah a ahilou le thanom a, ei thanoppi a, akipah jeh a, ama lungcham tah a na, he o, atui khat nanen tia sponsor ti ho. Video kasem ho khu ve leu chun atamjo khu sponsor hin. 23, 23 na, tu geiya hi sponsor hi mi 23 a kona kahin mu. Hiche ho lah a hi mi, kami het jong hi mi ni seh seh um ahi, thengpet na sei ding. Adang ho hi tu geiya alim jong hoitah a kahet lou jong um ahi. Comments ho po hilou le, message ho po hilou le, ka number hin thum a na. Hiche chu ipi jeh ham iti ahile, abul langa kana sei mi khat in, kana seina, kana donbutna pa chu, kakihambolna jeh a chu Pathen in jong kalampi ahin gon a chule, nangho ngailut lungset kachan jeh a Pathen in, phattheibohna ti ding ham na, eima ikihambol a, phatah a pontho tah a ipan teng le hin, English in ga kisei le, "God help those who help themselves" ti khun a ken hiche hi kahinkho a hi kahin chepi jing khat ahin. Chubanga chu kakipah mama in sponsor jong hi, kasei banga chu 23, mi 23 hung hitan na, kahet kha mi jong tu geiya, kahet alim cha jong kamu lou jong um nalai. Sponsor bol masapen pa jong koi ham tu geiya kahet lou lai. Ikihou mat kit talou na aman jong, number ho ipi pi ho jong ikipe to, ikhat behseh lou, comments ho po hilou le message ho po, na messenger ho ti ho a kija to ahi ji jeh a. A ipi hijongle, mihem chu ikihambol a hilou le, thei kham kham a ihina dihtah a chu thil ibol a, hiti ahi. Pan ilah a, itom ngai teng ahile, Pathen in jong ei dinga mi ahin koi jin, ei ngailu ding jong ahin sem jin, ahung um ji ti bang hi, keima hinkho a hi, kahin mudoh jing le na, kichen tah a kahinkho a hi, kahetdoh jing ahi jeh in, Pathen thangvah in hiho jouse jal jong kipa thu kisei in, tuchan geiya sponsor hin bol mi 23 ho chunga jong athah tah in kipa thu sangtah kahin sei kit in ong. Chule, i channel u jong hi 30K subscriber ihung lhing tauvin, kakipah mama jingin. Ihung bol til a chu kei, athengpen a chu gasei dinga video hi kasem le kahisah jingin na. Hoilang langa hiti video sel le le a mi khat le le a. Social media kiti hi kei hin namphu hi aum thei poi ti hi kei chepi khat hin na. By force le ahilou le taotho a jong hithei behseh lou. Video chu en ihina thei chan a chu i camera hoi le hoilou pa thu chom hin content chu ilungthim itha ipohdoh ahilou le ihina dihtah pa a na natural a hinkho iman a ikimanchahna itoh itham pa chu phatah a, hitia chu i lifestyle pa chu ibol a ahile hiche a kona chu mi i video hung hin ve kha a hung lut kha a ngailutna neitah a ama chamtah a sol thu thu hilou na video thot thu hilou a subscribe aga me a like aga bol a aga view sah a chipa ho hile athengpet organic mong mong na hiche khu YouTube min jong adei pen ahin. Hitabang a chun Pathen lungset in tuna chan gei hin YouTube kan bol a pat na hin ahung lut kham kham ahung lut thu thu hin support na dihtah le ngailutna dihtah nei nei ve ti hi kamu chen mong mong in kakipah mama in na. Hiche a chu nangho koma hi kipa thu seilou ding video hitia hi nomtah a gasem lou ding dinmun dung ahilou le, iti sei ding ham, video dang bolna dunga gasei a gahoulim a gavale le ding jong chu kalung na chim lou ding hin na, chea chu nomtah a tou a hitia hi kipa thu hi chimseh na sei ding kati a chu video kahin sem hin, kakipah mama jingin tuni chan geiya dihtah a ei support na ahung lut khamkham in, ngailutna neitah a, sol thuthu hitalou na, thengset na subscribe hihen lang, like hihen lang, views hihen lang, ipi hijongle ngailutna nei puma, support na dihtah puma nei bol uva, nabol uva na, hichan geiya ihung machal uva, mi dinga chun ima hijongle 30K ho in phah thei u jong chu Pathen thangvah umin, eiho dingin jong kipa um mama jingin, mabana jong pan iha lah khom cheh kit uva, kei jong kahung kihambol a, hitia chu channel pilhing tah in so uva, phatchomna chule thil phachom tampi boldohna in nei thei nau channel ahina dingin jong mabana jong phattah in pan lau tin, nasatah in, tumasanga iki support na bang uvin maban hinkho a jong kisupport to cheh kit u hitin na, hatah in kei jong hung kihambol ing kating, hitia chu pan ilah khom diu hin tin kipa um mama jingin. Kipa um mama jingin, ken jong channel kahon pat ahiloule kahin sem a, kalungthim a tup le doi kanei pa chu tulanga hin Pathen in jong na, hiti chun guilhunna ti ding ham, lolhinna neo neo hi ahung umin. Ajeh chu ken kana gelpi pen pa chu ahile, channel kisem a ahile chun, masalanga kasei banga chu, town sung eiho, atheng petna eiho nam mite chu akoi kihile thinglhanga kimangcha toh le tham bol, hitia chu hung seilenna khosung, thinglhanga hung seilenna lou kona, hinkho hin mang in hi jeh uva chu. Hicho chu, in jong iga sem a ahile, kiboi lheh jongle video sem toh iga kom a ahile, mun dang danga um hon jong aga vet uva, lung-olna, kipana, thanopna anei uva, mihem dinga chu akhoh pen chu, itahsa chol jongle na, ilungthim hi a-ol a ahile, mihem a dinga chu hi hinkho nopna tah khat ahin, chea hi ken jong video hin kisem ji ho jong hi, ei diseh hilouva, ave hon jong, alup mun ham, adamlou khat ham jong chun aga vetna, lung-olna anei pa chu na, lung-olna kiti pa chu iti sei ding ham, damsotna ahiloule mihem a dinga kipana ahin. Chule gam chom chom a um, state chom dunga toh le tham bol, service bol, foreign dunga, khopem dung ho ti ho jat jat in um uvin. A ipi chu hijongle, thinglhanga kona seilenna kimangcha a hung kilolvah ngen hi jeh uva chu, chu ho hi iga vet uva, iga kipa khom uva, iga thanop khom diu ti gelna jal a chu video hin kisem ahiloule channel hi na kahin semdoh a, tuchan geiya hin chepi u hin, sei banga chu, nahon ngailut tah video ho jong hi gamtina ga share a, nin subscribe pi u, like u, ipi ipi ti ho jong hi kei hin kabol lou hi atheng petna chu. Kei gel pa bang chu ahile, mi amo tama kingailutna, kisupport tona umlou sanga chu, i video khat chu khat hin ahin mudoh a, ama chamtah a kigel a na, hitia sot thei thei ei dinga phachom hile ipi le asot pa chu, chu chu atheng pen na, ken jong kadei pen, chule YouTube channel a dinga jong chu chu, YouTube team in jong chu chu adei pen ti ding ham, ahoi pen ti ding hi jingin na. Chea chu kipa um mama in, nangho jouse ngailutna kichangin tua hi 30K ho ihung lhing uvin, mabana jong 40, 50 ti ho idam u le na, hung chal chal kit ding jong ikinem uvin, a ipi ipi hijongle, kipa thu chu chomcha ga sei ding kati jongle, kasei banga chu lungna chimsetna kipa thu sei ding kagot jeh a chu nomtah a tou muna video kahin sem hin nahethem utin o. Ipi hijongle, kakipah e nachung cheh uva ti chu kahin sei hin tin na, sei sei leu hen sao den kit ding, ichim thei kit lou diu hin, hijeh chun angahna khat chu sem tau hitin, subscriber ho hihen lang viewers ei support jouse, supporter ho jouse chunga kipa thu avel vel in kasei in, mabana jong pan nasatah in la kit utin, Pathen in damna hinkho in eipui uvin tin, next video tiang le content dang dang ho ana na kipah le thanom in nakimuto kit utin, peace tah in na hinkho mang khom utin, hiti hin damlai hinkho chomcha inei sung uva hin kipah thanom in kiloikhom jing uhite ti chu, kipa thu sei tagom a mabana dinga temna kahin nei kit hin tin, kakipah e, damsel cheh tauhin sopite ho. Let's meet in the next video.